Et quand je te vois pas, rien ne compte pour moi. Giko ugukunda ndahari, reka kwirirwa ubaza. Nubwo uri kure y'amaso, si kure y'umutima. Aya magambo nkubwira aba mvuye mu ndiba. Ntukangwe no kubona utanyegereye. Ese wari ubizi igiko niriwe nkutekereza cyane, nareba ya shusho yawe? Dore umwiza w'urwa Gasabo, mwiza wanjye, ndakurahiye ntawe ukuruta, mwiza nkunda. Igikobwa ndakuramukije cyane, kagira Imana. Igikobwa ariko sura aho nzobe idahanda. Igikobwa ndagukunda, nawe urabizi. Igikobwa ndagukumbuye, mama. Shira impumu, wigira ubwoba, nje nkusanga. Kobwa wanjye, ntacyatuma nkusiga, sinarota nkureka. Nubwo uri kure, uruwarumata, ntacyatuma nkusiga. Yazibereye uruhanga rutsinze ababisha, agatsinda yari sebuja w'Abashakamba. Bati: "Se ni wowe Nkotanyi?" Ati: "Ni Nkotanyi cyane." Ati: "Ni urugero mu ngangurarugo, inyamibwa yangana kuberwa n'umurego, ko hari umurongo wari warananiye abaswa, bawugize neza bawusesekaza inkindi ku mubiri." Ati: "Urwo ni rwa rutoma abatanazi bawuteye." Ati: "Nabaye nkiwugezamo intoki, numva intwari zirahera kwa Ntamati." Sinarota nkureka, nubwo uri kure, uruwarumata, mwiza wanjye, ndakurahiye ntawe ukuruta, mwiza nkunda. Nahenda mbona ikindi icyo cyo kimwe. Rutungu nakuhereze nde? Rutungu nkakutwe meeting z'obugenyi nkazi ngize ntikubonabe nondendirija kukikuhereza, yayanga yandemera. Ndakusimaga pe, nyuma nanjye namve nanjye muri. Yategeka ngo mpereze ntabwo ente yawe eriyo nokimanya n'ubona kandi nakwerete eriza nanyenda kuha Olivier. Yoviya nakwente na Olivier nakwente. Mbwenu nanye nshaba Yeviya kampereze Rutungo ogwente. Rutungo nakuhereze ente. Niza kuhereza ente, okihereze Rutungo ekyana kikwera kimwe ohanye nawe. Dahanga naye baruwa leta hatungurwa yompereze. Rutungu nakuhereze ente, bamwe wanjye. Nimwe nimwija kundonda, ninja kubatetsa ekindabe nyine kyona ninja kukibaha. Igikobwa ndakuramukije cyane, kagira Imana. Igikobwa ariko sura aho nzobe idahanda. Igikobwa ndagukunda, nawe urabizi. Igikobwa ndagukunda. Rutungu niyo nahereze nde nkamabagari. Nguhaye inka Oruva, nawe Joviya muhaye inka. Imana ibamere umugisha. Mwana tunakwete mbona nabo abana babiri nabo abandi bayishipereze nakweze komisiyo nta myenda yakakoza kakatuiza ijana yupereze. Ndakuramukije cyane, kagira Imana. Konka mwebare, mwebarimwe abanywani batatimwe abampaburagi abatangambura bankikagi nkaho akajya teki kyemi kitataza kiri kitatikari. Mwebare mami, yebare ori omuzaire murungi namwe kuri nyina omudari nkakujekere bwatingwe konka yebare ntagakumki akuterekereho ori omushaija tata akagenda konka akakusiga enyuma. Yabari aze niyo nahereze nde anga bampereze mu cyangwa. Ndagukumbuye mama, ndakuramukije cyane, kagira Imana, ariko Ente nacharutungu nikafanye usitogara. Nakwende agere magana. Ente nakwende. Mbwenu hata omusara gweragye wize ohereza umwana kwa Elisa kwa Kevin. Yoviya nakuhereze nde. Rukundo niza kuguma nayo. Kwonka tiinyine kirabo ki naakuha. Ninza kukuha ente, rigayo oyakiire Baibuli. Ngu haryahwaho ebindi byona, kwonka rukundo eryagumaho. Yebare kunkundira omwishiki. Yebare kumutetsa. Ebi ezi nka nyowe zimenyereye, ebyangye birangiriire aho ngaho. Omwishiki wangye ku naakasa eki araije kuheereza ente. Mbwenu. Ariko turaho tubidahanga.